Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára saiyum de Advanced Phrasal Verbs Day 2. Yar age añára Phrasal Verbs Day 1 sai felaiyí. Toi aijja añára saiyum de Day 2. Toi yar age dahái diba zodi no sai táke goi de óile táile onora sai aiba buli acá gorómor. Toi añára cúru gorí tóle. Number 1. Number 1 ot asé de phrasal verb íba óiye de call in. Call in or mani óiye de dhakiyóre fathón. Dhakiyóre fathón hoilé mani honó zonoré dhakiyóre ki gorón? Foóñsai don eriya mani. Honókiyaré dhakiyóre, zeçé dhaker, ze dhake tar hañsé ki gorí don? Foóñsai don. Tahóle dhakiyóre fathón. Call in or mani ki? Dhakiyóre fathón. Toi añára uggwá sentence sai tóle. Please call in a doctor at my home because my mother has been suffering from sickness for 2 days. Please, meherbani gorí, call in, dhakiyóre fathó, a doctor, uggwá dhaktororé, at my home, añár góror mazé, because, kiyólla buli hoitó sailé, my mother has been suffering, añár maye hoctho fawat asé de, from sickness, mani kiyóttu, gazorottú, for 2 days, 2 din foijjonto ói zargói de, kiyót asé, hoctho fawat asé, étolla buli uggwá dhaktororé dhakiyóre fathó. Toi yiántu zendilla niki has been suffering óiye, íba óiye de present perfect continuous tense use óiye. Toi onora to buzó present perfect continuous tense kiyólla use ó de. Toi añára ebela number 2 r uggwá sai tóle. Number 2 r mazé asé de íba óiye de call off. Call off íbar mani óiye de tulí lon. Hondilla tulí lon en hoilé, for example, bidecóttu onoré tiañ der, toi one tiañ tulíbolla giyó bikacor mazé. Toi one tiañ tulí ainnó. Mani endilla bikacottu tiañ tulí ainnó. Toi bikacottu tulí ainnó de íbaré call off hoibó, mani tulí loiyó de étolla íba. Toi endilla bikacottu tiañ tulí anon, baade bankottu tiañ tulon, endilla oinno mikkáttú yó tiañ tulonolla use gorí faribá. Toi íbar uggwá synonym word asé, same word, withdraw. Withdraw loi íba loi ek kotilla mani. Toi añára uggwá sentence sai tóle arekká cúndor gorí buzíyom. Will you call off me some money from bank? Tuñí añáre kessú tiañ tulí diba né bankottu? Will you call off me? Tuñí añáre tulí diba né some money, kessú tiañ, from bank, bankottu kessú tiañ tulí diba né? Toi buzí faijjó buli acá gorómor. Number 3, number 3 r mazé asé de íba óiye de call on otóba call upon. Íbar mani óiye de dahá on otóba dola on. Hondilla dahá on, hondilla dola on hoilé, en hoilé onora asanor sáte buzí faribá. Zendilla niki meet asé uwá, meet íba loi de call on otóba call upon loiyóre ki same word, mani synonym eriya. Toi añára uggwá sentence sai tóle, suddenly, hotát gorí, I called on otóba upon. Añí dahá óilam de, dola óilam de, with my best friend, añár best friend loiyóre, at my office, añár ofisor mazé. Number 4, number 4 or mazé asé de íba óiye de call out. Call out íbar mani óiye de sikkar gorón otóba guzoron. Toi hondilla sikkar gorón, hondilla guzoron en hoilé, for example, one onor life ot no dekó de endilla januar uggwá deikkó. Toi dekíyore one doraiyóre ki goijjó? Guzoijjó, endilla sikkar gorí uiththó, mani guzori uiththó modotolla buli. Toi endilla guzoron, doraiyóne guzoron otóba emni guzoron. Toi endillalla call out ot íba use gorí faribá phrasal verb hísabe. Toi añára uggwá sentence sai tóle, she was calling out, íba guzorat accíl de, sikkar gorát accíl de, for help, modotolla buli, after seeing a snake, uggwá haf dekonor fore. Tahóle íba doraiyóne ki goijjé de? Guzoijjé de, mani guzorat accíl de modotolla. Number 5, number 5 or mazé asé de íba óiye de call over. Call over íbar mani óiye de dakon. Hondilla dakon en hoilé, mani teacher e fuaindor nam dake. Class céc ónor fore otóba class hoggwá gorónor fore ki dake? Fuaindor nam dake, fuain aiccé né sa. Toi endilla nam dakare hoó de call over. Toi añára uggwá sentence sai tóle arekká cúndor gorí buzíyom. The teacher, e teacher gua iya, called over, ki goijjíl de? Dakkíl de, the names, hoó de e nam inor, of his pupils, ítar kiyór? Student ókkolor namoré, in the class, class or mazé. Number 6, number 6 or mazé asé de íba óiye de call up. Call up mani óiye de monot rakón, monot rakón. Toi synonym hísabe óile remember eriya, remember. Ibá ki? Synonym. Mani ibá same word eri call up or. Toi areggwá sentence sai tóile, I can't call up, añí monot rakí no fari de, your name, tuáñr namoré, anymore, ar, because, kiyólla buli hoitó sailé, you are strange for me. Tuñí añálla buli ki? Osinno. Mani tuñí añálla buli osinno. Étolla buli añí tuáñr nam ki ói no fari, ar monot rakí no fari. Number 7. Number 7 or mazé asé de word ibá óilde carry away. Carry away r mani óilde remove gorí don, mani lari di felon. Toi areggwá sentence sai tóile, the wounded man, e wounded man noriya, mani betá faiyé de, fari giyé de, endilla, mani gaa fari zagói, endilla theng fari zagói, endilla e manúic ibáriya was carried away, lari diya gil, to the hospital, hospital or ikká lari diya gil, mani ki, hospital or mazé foóñsai diya gil. Number 8, number 8 or mazé asé de ibá óilde carry off. Carry off mani óilde mari felon otóba mori zon goi. Toi añára uggwá sentence sai tóile arekká cúndor gorí buzíbolla. Cholera has carried off. Cholera hoódde biyaram ibáye mari felaiyé de. Mani ki gorí felaiyé de? Mari felaiyé de 100 people, 100 manúic, this year, e bosór, in the village, farar mazé. Number 9, number 9 or mazé asé de ibá óilde carry off, ódode carry off, kintu ibár mani yar mazé aró dóilla. E carry off ibár mani óilde ziti lon, mani win eriya, win loi ki ekku dóilla ziti óne lon, mani ziti óne honókkan boccíl lon eriya. Toi areggwá sentence sai tóile, he carried off, íte ziti óre loil de all the prize, prize beggúnoré ki goríl? Mani prize beggúnoré ziti óre ki goijjíl? Loil. He carried off, íte ziti óre loil de all the prize, prize beggúnoré. Number 10, number 10 or mazé asé de word ibá óilde carry on. Carry on or mani óilde continue gorón. Continue gorón bolte mani lagalam gorón honókkan sizoré. Toi areggwá sentence sai tóile, if you want to reach, tuñí zodi foóñsibálla soódde óite gele, tuñí zodi foóñsibálla soódde óite gele, to your goal, tuáñr ki or mazé, goal or mazé, you will have to carry on, tuáñttú lagalam gorá foribó, your work, tuáñr hazoré. Dhaktori mani dhaktor bointo sailé dhaktori fonnáre ki gorá foribó? Lagalam gorí za foribó. Ar teacher bointo mone óile study goráre lagalam gorí za foribó. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.